enseigner, être amoureuse, devenir mère, maman plutôt, écrire, être lu, échanger avec d'autres autour des textes, créer des liens. Chaque personne est ce formidable guerrier qui fait la nique à ce que la réalité ne lui a pas donné ou lui a enlevé. Dans son 4e livre publié aux éditions des Forges du Vulcain, Alexandra Kozelik se lance à la recherche de ses pages volées. La porte s'ouvre sur cette question. Pourquoi une histoire sur ses origines quand on manque de souvenirs? Pour Alexandra, c'est l'occasion d'écrire un texte sur l'identité et la place qu'on occupe, des parents, de la famille, mais aussi sur l'importance de la littérature, des mots et des langues. L'invention d'une vie depuis la Normandie jusqu'en Ukraine. À l'âge de 8 ans, les parents d'Alexandra meurent dans un tragique accident de voiture. Elle sera donc accueillie avec leur frère par leur tante. La vie suit son cours, avec ses joies mais aussi ses peines. Un grand vide grignote le cœur d'Alexandra. Elle se pose des questions sur cette identité à plusieurs facettes. Alexandra orpheline, Alexandra ukrainienne, Alexandra artiste, Alexandra enseignante, Alexandra amoureuse des livres. En Normandie, l'enquête commence, marquée par une mémoire défaillante, par des souvenirs de plus en plus flous. Seule la puissance de l'écriture peut raviver le passé. Alors Alexandra écrit. Il y a quelque chose de mystérieux dans ce métier. Bien souvent, c'est l'acte d'écrire qui nous appelle et non l'inverse. Pour tenter de combler les trous, pour chercher des réponses, les mots ont des pouvoirs. Si ce livre aborde les thèmes de la survie et du voyage, c'est aussi une merveilleuse déclaration d'amour à la littérature. Alexandra nous parle de ses auteurs favoris, Joyce Carol Oates, Émilie Brontë, Charles Baudelaire, Jacques Prévert, Milan Kundera, Laurent Godet et tant d'autres. Alors, comment se construire en tant qu'orpheline? Alexandra nous emmène au carrefour d'une vie que l'on cherche à comprendre pour s'appartenir à travers les pages volées d'une mémoire entre gris clair et gris foncé.